Sige. Sige. Okay. Martinico to sa tingin ko. Oh, Martinico. Ayan, first catch natin, Martinico. Nakapayo ko. Dito tayo ngayon sa Bulacan, mga ka-fishing. Kaya Martinico madadali natin. Tingnan natin kung makakadali din tayong tilapia. Okay, very good. Humigilid. Maliit. Maliit. Martinico pa rin. Makakawala natin. Very good. Yan, tilapia ka-fishing, buntis. Yan, Malolos, Bulacan, Barangay Matimbo. Very good. Maliit. Pinira ko na kagad. Ayan. Ayan, tagal kasi nakasayad yung pain natin ka-fishing, nakasayad. Okay, very good. Sige, birahin mo. Sige. Tilapia, native. Native na tilapia. Ayan, ka-fishing, native, barako. Gamit natin, walang makina. Taw-taw lang, ka-fishing. Very good. May kalaban niyan, ka-fishing. Sisindi sana ako sigarilyo eh. May kalaban yan. Malalim yung tubig na yan, ka-fishing, malalim. Pero yung pain natin, pinasahid ko kasi may konting agos. Tinatabi yung ano natin. Sige. Banat. Mahihain, ka-fishing. Pero nandyan siya. Baka na-stambayan tayo. Hilahin ko Standby nga. Sayad kasi yung pain eh. Ayan. Puro native. Okay, very good. Okay. Martinico. Yan, walang makina, ka-fishing. Taw-taw lang. Very good. Liit. Very good. Native tilapia. Native tilapia, barako, kulay itim. Very good. Liit. Napakaliit. Maliit lang siya, ka-fishing. Very good.
Malaki ka-fishing. Martinico. Malaki siya. Okay. Very good. Duterte. Ka-fishing. Tawag namin dito Duterte. Di ba may Gloria, may native. Ito tawag namin dito Duterte. Itong flower horn. Duterte. Very good. Martinico. Martinico. Very good. Ang laki. Ang laki. Malaki ka-fishing. Martinico climbing perch. Puyo. Very good. Martinico. Very good. Martinico ulit. Very good. Liit. Maliit lang ka-fishing. Very good. Hi. Very good. Tilapia. Tilapiang bukid.
Tilapia bukid ka-fishing. Very good. Martinico. Very good. Shoutout nga pala kay Kuya Bernardo, taga Tumana, Marikina. Salamat sa palagi mong panonood, Kuya Bernardo. Very good. So yan mga ka-fishing, maraming salamat sa panonood nyo sa Jason Mansing Fishing. God bless po sa inyo lahat.